Hello Dolrok nok bahai tong khakai gam na tong hoi katal vlogs video sekang hambaya faru tini ni video ke haisi tini kang resono thanai kenono thangte toi phunung na hingtong ta ge thangte toi phunung nai ge tama nukjak nok nai tongni paya sake ge tangke resono thanai ta chini ani je reson hata ge ang taboke bite bethang sini ta ge bite bethanai ge reson thangmani ge reson nogo sogui tama bahai tama najak no nai tum chak paya sake ge ta thanglai sini ta direct kaza ke malai lesina asa kok sai kare hey guys ta thang tong ta le yang digi chin para de inka in tong ta rasta rang nai bai ro ke nukta ge ta resono thang tong hai si ge logerok nok mo mi aproni okli pro video khaimani ge mi apro da ta ge bono dagui damani video no naya khongke nai di bahai nangjaka video nai ne sade haisi comment khai di geta khang tongo satung bukutung ma sing siu phwayo sido phwai ta bo phwai satta bui tongo sari onke chini ang ni reson khlogia ta bono ke phwayo thang tongo resono o ke bono payasa ke nai di direct resono thang malai lesina satung kutung ma video khane ha reson thang direct malai lesina khlo gia bo busia koisi reson dogo ba marok tongsi do sa sia thangei ma nai lene marok to mungsa green kle pai kai si khaimi ya khai tumi marok tong no pungai ta chinya ni reson bahai bu mane reson rok bahai bu nai di hai si chinyang para digini tak ke duk toliwa thang tong tha nai di busuk satung tung tong asuk satung kurung hai chinyang tabo mukhang ai chak sai dong na satung chinyang tini marka satung tungja khai si tini khena sukobar mar khena satung tungja khai si naikran besu borok ma Durga Puja ni samtang tongmai na leyan digi yang ding khena ni bai drungja borok tak se kabang ma khoi si और जगह पिया मजा का पिया यानी रिएक्शन में जब है पिया बता रही दो ये रिएक्शन लग रहा है चोरी चोरी दिल तेरा अपना तुझे पाया तै पे हैं अपन पिया बथर कोठो कोने मारूं कैसे सी आ सकते बे हम सी चिनिया के जे फुफे बेग मन वा पूरा borok bang ngasi kedeng ma 3-4 gon koyon ta ang 7ta ko phaimani do taksa soguya ko tabong bui tongo 9ta 27 bui tongta taksa soguya ko mai bo ko tong mai sa ge phaimani si nge tak tamama mono sai thang sini ta ke nai tong pa sa ke dugano thangra na मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा